Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wa mũkata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 12 na ndatĩka 35, twĩtya ũekeo nũndũ wa ũselewa o vanini. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Kyambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũlũlũmĩlĩilye nzeke sya kana ayumbe na maseneta nĩmanengiwe ilovia kũmũng'uthũla kuma ovisinĩ, kana nĩmanengiwe ilovia kũmũng'uthũla kuma ovisinĩ wa mũnini wa president mwakanĩ wa 2024. Gachagua aneenie kĩĩ ĩvindanĩ yĩla ĩthoketye ngavana wa kaũntĩ ya Nyandarua Kiarie Badilisha nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩtwaĩwe mũsyĩ kwake wa Munyoro. Gachagua nũkathĩĩie ene nthĩ kuma Ol Kalou kaũntĩnĩ ya Nyandarua kwa kwĩthĩwa na mũũngamo mũlũmu na kũlea kũsesengeka kũkũna kura kana kũkũnĩa kura kyama kya UDA mwaka mweũ. Ena maũvoo. Ndongoi ĩno ya DCP ĩineena na amwe ma atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Nyandarua na ala metambũkĩte mũsyĩ kwayo wa Munyoro nĩyalũlũmĩĩlya mũũngamo kana ndaĩ na mavĩtyo matuma avetangwa kuma ovisinĩ. Ĩndĩ President William Ruto amanengie ayumbe na maseneta ilovia ta ĩvaki kenda mamũtetheesye kũmũng'uthũla. Tunataka tuseme sasa, unajua huyu Ruto, siku alinifukuza kwa kazi, watu walinyamaza. People were in shock. They did not believe it. Na uzuri, wameanza kuongea. Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuze. Jalango jana amesema walipewa pesa wanifukuze. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema. And we are asking our courts, our judges, to take judicial notice of what these people are saying. Gachagua nĩwakũlya mĩvĩa ya ũsili wa makoani kwosana na ũito ũneeni wa amwe ma atongoi na ala methĩĩtwe maiweta kana nĩ mbesa syatũmĩkie kũmũvetanga kuma ovisinĩ, na ĩvinda yavika meũnya ũtwi wa katĩ ĩũlũ wa kũvetangwa kwake. Wanasema hadharani walihongwa kutufukuza kwa ofisi. Then the judges must dispense justice because they don't live in Uganda or in Europe. The judges are hearing what Junet is saying. They are hearing what Jalango is saying. It's what we have always known. So we expect our courts, our judges, because they are Kenyans, to take judicial notice ya kwamba itakuwa makosa sana. Wajumbe walitufukuza, wanasema hadharani walipewa pesa through bribery. Then judges waanze kusema what they did is right. It will be very shocking to this country. Kyama kya DCP nĩkĩendee na kwĩkinyĩa mũno ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya, na vala kwĩ ũmũnthĩ Gachagua wathokya ngavana wa kaũntĩ ya Nyandarua Kiarie Badilisha kũlika DCP. Nilikuwa nimejaribu kuambia watu mimi nasikia masikio iko na kuwashawasha. Wakajifanya hawaelewi. Juzi nikakuja nikawaambia, sababu najua wanapenda hii kitu hii, nikawaambia green ni utajiri. Hata hiyo wasikii. Nikasema wacha nikuje mwenyewe. So I'm here na sirudi nyuma kwa sababu nyinyi mumeongea. Anabadilisha karibu. But I also want to prepare you ukuwe strong. From today, Kasongo atakuhangaisha. Because mi namjua. I also, mimi niko na watu huko ndani. Alisema ile governor yeyote ataingia DCP, atawekea makesi ya uongo. Mimi najua atasumbua huyu governor. What I want to ask the people of Nyandarua ni wasimame na governor wao. And I want to tell Mr. William Ruto, you can rent somebody from Mount Kenya, but you cannot buy anybody from Mount Kenya. What you are seeing is just a tip on the iceberg. The people of this region are united. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmanengiwe ilungu ya masaa 24 kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026, 27, ĩla kũvikĩĩa o na oyu mataaĩsa kũvĩtũkĩthya. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, amemba ma ngwatanĩo ya kĩkundi kya Machakos Civil Society nĩmawetie budget ĩsu ĩla yaĩlĩte kwĩthĩwa yavĩtũkĩthiw'e matukũ 30 ma mwei mũthelu. Kũlea kũvĩtũkĩthw'a kwayo nĩkwothotheete mathĩna ũthũkũminĩ wa kaunti ya Masakũ, vala yu mendeka mavĩtũkĩthye kwa mĩtũkĩ nĩ kana ene nthĩ ma Masakũ makwate maendeeo, na kethĩwa ti ũu, nĩmeũlasimĩka kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwayo. Caro Mũnyoki ena maũvoo. Jerita Mũtĩsya, na ũla nĩ ũmwe wa amemba ma ngwatanĩo ya kĩkundi kĩĩ kya Machakos Civil Society, nĩwatũla mũtĩ vanene amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nũndũ wa kũlea kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026 na 2027, aiweta tamo matumĩte yu ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ matathũkũmwa. Na ithyĩ ta civil society twĩasya maũndũ aa. Ma MCA nithyĩ tũmanyuvaa, na role yoo nĩ kwenda kũ oversight, kwĩka legislation na kũtũ represent. Na ũketha ũte ũ represent mwene nthĩ ũla waũnyuvie, ndwĩ na role ya kwĩtha in that county assembly. Ĩla ũ deny kũvĩtũkĩthya budget ĩsu, wĩ deny mwene nthĩ wa Masakũ right yake ya kũkwata ndawa sivitalĩ, ya ũthũkũmwa. Na Masakũ nĩtwonete maũndũ maingĩ maendee naĩ nũndũ wa lack of kũvĩtĩthya mbesa ithi. O kavindanĩ kau nĩwamenda amemba ma mbunge kwĩkala nthĩ na kwĩw'ana nĩ kana mavĩtũkĩthye mbanjeti ĩsu, nũndũ vai wĩa kana maendeeo matonya kwĩkwa vaa kauntinĩ ya Masakũ vate mbanjeti. Na ve vandũ veũvika wĩthĩe ona mĩsaala ya athũkũmi Masakũ, Machakos County yonthe, mĩsaala ĩsu ndĩĩvĩka. Nũndũ vate budget, vai mbesa ngavana winya syake mũvuko. Kĩla kĩngĩ tũũweta, nĩtũũkũlya andũ asu mekale nthĩ, metĩkĩlane, either ma amend budget, kana mavĩtĩthye yĩilyĩ ũndũ mwene nthĩ wamĩnenganie yĩilyĩ. Na maũndũ asu onthe malea kwĩkĩka, ithyĩ ta Machakos County, budget nĩ yitũ, na nithyĩ twamĩnenganie. O vamwe na ũu, Jerita nĩwaweta ĩtina wa masaa 24 mamina ũthela, mbanjeti ĩtanavĩtũkĩthw'a kana vate ũsũngĩo, nĩmekwosa ĩtambya ya kũmeta ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ kwĩyumĩlya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ĩsu nĩ kana matonye kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ amemba angĩ ma kĩkundi kĩĩ. Kwoou twĩkũlya ene nthĩ ma Masakũ, tweetana demonstration, nũndũ ĩĩ nĩ right yaku. Umaalũka ũtetee budget yaku. Mbesa sitũ, ĩĩ no ĩla tax yaku. Mbesa sitũ nĩ sitũ. Na tweetana tume twĩ aingĩ, tũtavye ene ma MCA asu nithyĩ twamanyuvie. Na ũndũ twamanyuvie no tũmenũkye. Na ũndũ twamanyuvie twĩ na right ya ũnewa mbesa ithũkũme mwene nthĩ. Ngavana ndeũnũkaa mbesa kwake mũno. Na ũũ nĩ wĩa ũmwe wa county assembly yo mbene, you know, to be able to put the executive at task. No matter here and there. But the most appealing thing, this is now where they have passed now the red line. But whatever we are going to organize will be going to be the mother of all demonstrations. We cannot stand to see the people of Machakos wallowing in poverty. We cannot stand a situation whereby leaders think they are exercising their own power. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ndongoi nĩsyendekie kwĩkĩa mĩtalatala ya kũnenga amũika mawĩa kũmavathana na kũtũmĩka naĩ nĩ ateti ala mekwenda kwĩanĩsya mawendi moo ĩvindanĩ ya kambeini kũkwata myanya ya kĩũteti. Aineena kavindanĩ kala eĩkomanĩte na ndongoi sya amũika ila inasakũiwe kuma ward 30 sya kaunti ya Makueni kũtwaĩĩsya maendeeo kauntinĩ ĩno, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaisye amũika nĩmaĩlĩte kũkonw'a nthĩnĩ wa maendeeo kwa kwĩkĩwa mawĩanĩ kĩvathũkany'o na nzamanĩ sya maendeeo silikalĩnĩ, kũmavathana na kũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila nĩ kana kũmaeea kũtw'ĩka ndongoi sya ũnĩ. Jacob Kyalo na maũvoo. Ngavana Mutula aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta kana ta silikalĩ wa kaunti ya Makueni nĩmekũendeea na ũnenga amũika masomo, kũmanenga ũtũĩka wa kũthũkũma na silikalĩ, o ũndũ ũmwe na kũmasomethya ũndũ maĩle kwĩvathana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na ĩngĩ kũeka ũtũmĩwa nĩ anasiasa kavindanĩ kala mekwenda ivĩla. Kwa hivyo tumekubaliana tutafanya affirmative action maneno yao katika kila ward, ili wale ambao wanataka kufanya ajira kwa vijana wanafanya, na wanaweza kuamua ni nini wanaweza kufanya katika vitu vya maendeleo. Pia tumesikizana na vijana kwamba katika ajira ambazo tunapatiana, vijana wanapatikana hawana stakabadhi ambazo zinastahili za kisheria, na kwa hivyo wanakosa ajira ambazo tunaziweka katika mitandao kwa sababu hawajui na hawajaweza kupata stakabadhi hizo. Tumezungumza mambo ya mihadarati kwa sababu ni vitu ambavyo vinasumbua vijana, na kama tunataka vijana wetu wasiziingize katika maneno ambayo yanatumiwa vibaya wakati wa siasa, tumekuwa tukizungumzia mambo ya vikundi vya wahuni ambavyo vimeanza kuingia katika siasa zetu. Njia mwafaka ni kupatia vijana ajira. Sisi tunataka katika mambo yote ambayo tunayafanya, tuwe tunaweza kuwa na vijana. Aikwata mbau ũneeni ũũ wa Mutula, minista mũvĩanĩ wa mũika silikalĩnĩ wa kaunti ya Makueni Sebastian Choni nĩwaweta kana mũvĩa wake nũkwĩthĩa aikwata amũika kw'oko na kũmony'a myanya ya ũtethekea silikalĩnĩ. Tumeongea mambo ya hali ya afya, tumeongea mambo ya ratiba za serikali kwa ajili ya vijana, na tumeongea kuhusu hata mipango ya vijana ambayo inaendelea katika serikali yetu. Tumeweza kuongea mambo ya hata kuwasaidia vijana katika mambo ya kupata kazi za serikali za biashara, kuweza kupata, tumeweza kuongea pia jinsi gani tunaweza kusaidia vijana hata kuongeza vipato vyao, na ni jinsi gani wanaweza hata kuungana kama vikundi ndio serikali iweze kuwasaidia. Kavindanĩ kau nake ũmwe wa amũika kuma wodinĩ ya Wotenzi ũla nĩ Peter Mutuku aineena na Mũtongoi TV nĩwavikie kwenda amũika kuma vaa kaundinĩ ya Makueni kwĩthĩa mayumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa syĩkalo sya wosany'a wa maoni ma ene nthĩ ila syĩthĩawa syĩtwaĩwe silikalĩ ya Makueni nĩ kana mavikie kũnengane maoni moo na syĩndũ ila mekwenda mathũkũmwe nĩ silikalĩ. Na tumezungumzia mambo mengi, na moja ya wale tuliozungumza kama vijana ni sisi kama vijana tuko na jukumu la kuwarai vijana wale wengine tutokee katika public participation forums, because you realize in Makueni County that's where budgets happen. So if young people do not attend public participation forums, it means during decision making concerning budgets, we are absent. So as young people, we have agreed that we have a responsibility to go out there in the wards and talk to other fellow young people, because ni wao wenyewe walituchagua. Kuma vaa kaundinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Mũtwaĩĩsya mũnene wa makoani ma mwene nthĩ, Renson Ingonga, nũumisye ũkany'o mũvyũ kwĩ ateti ala meũkonanw'a na syĩko sya kũtũmĩa nzangili kana kumya ũneeni ũtaĩlĩte, kana nũtonya kũaany'a ene nthĩ kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa 2027. Ingonga aneenie kavindanĩ ka kũvinga ĩkomano ya 38 ya nzama nene ya maũndũ ma ũkanganĩ na aki kauntinĩ ya Mombasa, aiweta kana ala meũkwatĩkana nĩmekwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Angelina Musee na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvinga ĩkomano ya 38 ya nzama nene ya maũndũ ma ũũngamĩi na aki, mũtwaĩĩsya mũnene wa makoani ma mwene nthĩ Renson Ingonga nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ateti ala makũvikĩĩa kumya ũneeni wa kũmaany'a ene nthĩ kana kũtũmĩa nzangili kũvalany'a mĩkutano ya avinzani moo, aiweta kana ala makũkwatĩkana nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. Anyone found. And in my case, we don't have categories, whether it's government, opposition, ours is Kenyans. Anyone found culpable in goonism will be dealt with accordingly. Nĩwakũlya mũuo kũlũlũmĩĩlw'a kwa kĩla nzĩa kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027, awete kana mayĩvikĩĩa kũmanenga mwanya ateti kũtwaĩsya siasa kwa nzĩa itaĩlĩte na ila itonya ũvalũkya mũuo wa nthĩ ya Kenya. This also applies to the issue of inflammatory statements which are being made by politicians across the divide. We will also, in collaboration with the DCI and NCIC, deal with these kind of characters so that they are brought to book. We only have one country, and that is Kenya. We will not allow some characters with their own issues to influence otherwise good Kenyans into a state of anarchy. Kavindanĩ kau, nzama ĩĩ nĩyaweta kana nĩkwambĩĩsya kũthũkũmĩthya komitii ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027, mũsili mũnene wa makoani Mũwandu Martha Koome aikũlya ngwatanĩo na kũthũkũma kwa vamwe kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsakũani ũkethĩwa wa mũuo, ũtheu na umĩlu. We had a presentation made to us by the chairperson of IEBC and commissioners of IEBC and agreed that interagency coordination and partnership is essential for a peaceful and orderly electoral environment. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyendekie kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mayĩvathana na kwasya ndatonya. Kavinya Kioko, ũla nĩ mũteti kuma Masakũ, aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũya Mavolonĩ Ndalanĩ Yatta, nũthuthisye Akamba maikese kwĩtĩkĩla kũthoew'a kyama kya UDA, aiweta Kalonzo nowe ũkatethya Akamba. Ĩngĩ, Kavinya nũtũlile mũtĩ ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe kĩsionĩ kya Yatta kuma ĩvindanĩ ya wĩyathi, aiweta kĩsio kĩĩ ta kĩtiĩlĩtwe ĩtina kwa kũsakũa atongoi mena mawendi moo ene. Ben Mũsaũ na maũvoo. Kavindanĩ kaa ũteti wa 2027 ũendee na ũkwata mwaki, na atongoi kauta maendee kũtangaasa mũũngamo woo wa kĩsiasa, Nancy Kavinya Kioko, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Yatta, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa ũpresident mwakanĩ twathi. Ekai nĩmũtavye, ekalai mũsalukĩtye. Ekai kũkengwa. Ekai kũkengwa, mbaitũ. Ekai kũkengwa. Endai mwĩkale nthĩ na mũyĩthiana, mwaka kũnyuvana, mũmanthe atongoi matonya ũmũtethya. Mũmanthe atongoi matonya kwĩka ata? Kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda ũthuthya Akamba onthe ala me kĩkalonĩ kĩĩ, o na andũ ala angĩ ma kavila ila ingĩ. Twĩ na mwana witũ ũnũĩtwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũnũkwĩta kĩvĩla kya president, na nĩ mũtw'ĩĩke mũno nthĩnĩ ya Kenya. Ekai Akamba tũeke kwĩtha twaanĩkĩte mũno vyũ, na ekai ũneenea Kalonzo ndeto ite nzeo. Na kũtinda mũimwĩa ndatonya, nĩ kyaũ ewa ndatonya? Kĩvaki waneenaa, Kĩvaki ndaneenaa naĩ watongoisye. Na Kalonzo ndeonewa kĩvĩla oka ũtũtũlĩla mĩsũũ kũu mĩũndanĩ. Kana ndeonewa kĩvĩla atũtũle mĩsũũ. Tithyĩ twĩtũlĩlaa ũtongoi wa presidency, ekalĩla vaaya Akamba tũkatetheka. Kavinya aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Mavolonĩ Yatta, nĩwamenda Akamba maikese ĩtĩkĩla kũthoew'a kyama kya UDA vaa Ũkamba, aiweta Kalonzo Musyoka nowe ũkovosya nthĩ ĩno na kũmatethya. Ekai kũetewa kyama kĩkwĩtwa kya UDA. Andũ ala me na UDA mũikatate ũmanenga kula. Ekai nĩmũtavye ũndũ ĩnaneenie mathikonĩ ma Telesia vaya. Savalĩ ya ũthi kũũya Sugoi, nũndũ kũũ kwitũ tũyĩũkwata, tũyĩ ũkwati wa maũndũ maingĩ ma mbesa na kolokolo mwingĩ, mũimĩtonya. O ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe Yatta kuma ĩvindanĩ ya wĩyathi, kwa kĩla ũkũweta ta mũo wa maendeeo, kuma malelũ nginya kĩw'ũ, ũndũ ũla ũkũweta ta umanĩte na kũsakũa atongoi mena wendi moo ene. Kuma ĩla twakwatie wĩyathi, ithyĩ andũ ma Yatta na Akamba in jumla, nĩ thĩna mũthei. Na tũendaa kĩnyuvanonĩ kĩla mwaka, ĩla ĩvinda myaka 5 yathela tũkai kũnyuva. Na tũinyuva the wrong people. Nĩngwenda kũmũthuthya andũ ma Yatta, na andũ ma Ndalani Ward, na andũ ma Kangundo ala mwĩ vaa, na o na kũla kw'onthe mumie, ĩkalai mwĩ metho, na salukyai, ekai kũĩkĩa ivĩlanĩ andũ matatonya. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngwatanĩo ya atetheesya ma matakĩtalĩ kauntinĩ ya Kitui nĩkwatĩanĩie na atetheesya angĩ ma matakĩtalĩ nthĩ yonthe nthĩnĩ wa mũkomo ũla ũendee. Amwe ma atetheesya aya ma matakĩtalĩ matongoew'e nĩ mũandĩki wa ngwatanĩo ĩno, Moses Manzo, maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, nĩmawetie kana meĩthĩwa mũkomonĩ kũvikĩa ĩla silikalĩ nene ĩkeanĩsya wĩtĩkĩlo ũla yeekĩie na nzama ĩno mwakanĩ wa 2027, ũla nĩ vamwe na atetheesya ma matakĩtalĩ kana nurses kwambatw'a ndeve, o tondũ Hosea Kĩmanzi ũkũtũelesya. Amwe ma atetheesya ma matakĩtalĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ matongoew'e nĩ mũandĩki Moses Maanzo maineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmaweta kana mũkomo ũũ wĩsukumĩa selekalĩ kwĩanĩsya wĩtĩkĩlano ũla yeekĩie na ngwatanĩo ĩĩ mwakanĩ wa 2017, ũla nĩ vamwe na atetheesya aa ma matakĩtalĩ kwambatw'a ndeve na kwĩthĩwa na wĩtĩkĩlano wa mĩsaala, CBA, katĩ wa maũndũ angĩ. Ũmũnthĩ nĩtũkwenda kwasya kana nĩtwambĩĩa mũkomo witũ ũla wĩ national, kana ũla wĩ nthĩ yonthe, nũndũ wa nĩ kenda twĩthĩe nĩtwasukuma silikalĩ wĩthĩe nĩyatimiza maũndũ ala twakwatĩanĩe. Kĩndũ kya mbee, 2017 nĩtweethĩiwe na strike na tweethĩwa na agreement, na kũvika ũmũnthĩ silikalĩ ndyeetĩkĩla kũĩva makwatĩanĩo asu. Kĩndũ kya kelĩ, nĩtũũsukuma kĩndũ kĩtawa career progression guidelines. Ĩsu nĩyo yaĩlĩtwe kũtũmĩka nĩ kana wĩthĩe nurses nĩsyapromotiwa Kenya nzima. Twaĩle kwĩthĩa na document. Nurses nĩmo katika athũkũmi amwe ala mathũkũmaa katika Ministry of Health mate na CBA. Na nĩtũkwenda nĩ kana kuma 2017 twĩthĩĩte tũũneenea kĩndũ kyu. Na nĩtũkwenda kana county governments na national government itonya ũtũnenge CBA ĩla yaĩlĩte. O wĩ o vo, atetheesya aa ma matakĩtalĩ maithingĩlĩla kana ũtalo woo masivitalĩnĩ nĩ mũnini, kĩndũ kĩla kĩtumawa methĩwa na wĩa mwingĩ wa kũthũkũma. Yu maikũlya selekalĩ kwongela ũtalo wa manasi masivitalĩnĩ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩtwĩthĩĩtwe mathĩna katika county government ya Kitui. Twĩ malalamishi twĩthĩĩtwe namo, kya mbee nĩ kana promotions sitũ syĩthĩĩtwe siũselewa. Kuma February mwaka ũũ, kũvika ũmũnthĩ ve nurses maĩle kwĩthĩwa mapromotiwe na mayapromotiwa. Ve locum syĩthũkũmĩtwe masivitalĩ kana nurses nũndũ wa shortage sikwoswa ithũkũme overtime na siũlea kũĩvwa ikũmbĩwa. Kĩngĩ nĩ shortage ya staff. Twĩthĩtwe na shortage ya staff nene mũno, na county ĩthĩtwe ĩkwĩkuusya ũla ũndũ yaĩlĩtwe kwĩka ata, yaĩle nĩ kũandĩka andũ. Na yũtũ promise kana nĩ kũandĩka andũ, lakini yũ delay. Kavindanĩ kau, maithingĩlĩla kana maisyokethya wĩanĩ mũvaka ĩla silikalĩ ya kaunti na ĩla nene ĩkwĩthukĩĩsya na kũthĩnĩkĩa kĩĩo kyoo. Kwoou katika maũndũ asu onthe nĩtũkwenda kana nĩ kana silikalĩ ĩtonye kuhakikisha nĩmakũnĩka na twĩtĩkĩla kũsyoka wĩanĩ nginya metĩkĩle kũanĩsya maũndũ asu. Sema ya kwamba kwa hospitali zetu kwa saa hii hatuko, na tunasema wale wako huko ni wale wana train, kwa hivyo si wale wamequalify. Kwa hivyo vile tunasema ni ya kwamba we kama uko na mgonjwa wako huko, jua wale watu huko huko hutapata ile huduma unapaswa kuwa unapata. Kwa hivyo tunawaomba, sisi kwa saa hii hatuko nje hadi wakati ule tutasikizana na serikali. Tukipata kile tunataka, hiyo CBA yetu, tukipata return to work yetu, na wakati tutaajiri wale watu wa kutosha, hiyo ndio sasa itafanya tutarudi. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nexus of Caregivers and Parents of Children with Disabilities Kenya, yĩla nĩ ikundi ya kũtetea syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya, nĩ ũtwaĩĩsya kyathĩ kya ũtembea matukũ 15 mwainĩ wa 8 mwakanĩ ũyũ kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa vata wa ũsũvĩa syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya. Caroline Itumo, ovisa kuma ĩkundinĩ yĩĩ, nũkũlya silikalĩ kwongelanga ilovia ila sivathĩawa ala me mamutha me mwanya, aithuthya andũ ma ngoo ya ũlau kũtetheesya makundi ala mateteaa syana syĩ mamutha me mwanya. Charles Kĩtavi na maũvoo. Ĩkundi ya kũtetea syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya ya Nexus of Caregivers and Parents of Children with Disabilities Kenya nĩvanĩe kũtwaĩĩsya kyathĩ kĩnene kya kũtembea na kwambĩĩsya ũvonge mweũ kaũntinĩ ya Masakũ kwĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ. Kyathĩ kĩla kĩkatwaĩĩw'a sukulunĩ wa imwana wa Machakos Boys, na vala kĩeleelo kĩnene kya kũtembea kũũ nĩ kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa vata wa kũsũvĩa na kũeka kũvatha syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya. The reason ya walk isu nĩ kũ create awareness, kũ amplify voice itũ, kũ fight stigma in the society, na kũ invite government na all institutions. Kĩndũ kĩla twĩmbwa tũi push forward as organization nĩ maũndũ ma policy ya education. Public schools wĩsethĩa nĩ sya consider syana sitũ, mũno mũno syana ila syĩna mawonzu aa ma social psycho, that is, neurodivergent issues, kĩndũ ta autism, kĩndũ ta ADHD, na twoka ngalĩ ĩno ĩngĩ ve maũndũ ma cerebral palsy, nũndũ ma cases asu maendeea maingĩvĩte. Wĩsethĩa sukulu, government nĩya consider kũseũvya public schools syũ fit syana isu sitũ, that is, mekĩe ilasi syĩna resources nzeo na alimũ ala maeleawa syana isu. Aineena na vilingi wa maũvoo, ovisa kuma ikundinĩ ii Caroline Ĩtumo nĩwakũlya silikalĩ yongele ilovia ila ivathĩaa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kuma silingi 2,000 nginya silingi 10,000, na vala ĩngĩ wathuthya andũ ma ngoo ya ũlau malikĩlĩĩle katĩ na kũtetheesya makundi ala mateteaa syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya. Nĩtũkũlya silikalĩ, national government, ve ĩla stipend ĩnengawa andũ ala mena mavutha me mwanya, na yĩmbwa 2000, nĩtũkũlya silikalĩ kana nĩtonya review maũndũ asu ma stipend isu. Kĩla kana kana mũndũ wĩna mavutha asu me mwanya akanengwa 10,000. Also, nĩngwĩta well wishers ala mew'a kĩndũ kĩĩ nĩkĩmagusĩte kana meũsisya makona this is a good cause for our society, meyumĩlye moke makwatane naitũ employers. Kembwa nĩwona ve mũsyai ta caregiver kana mũsyai, aingĩ saa ingĩ nĩwĩthĩaa mũsyai ũsu nĩ mũvinyĩĩku na ndenda ũneena, kana ũkethĩa mũsyai ũsu mala maingĩ ndeokanga wĩanĩ mala maingĩ, na the reason nĩ kwĩmbwa ve thĩna vaya mũsyĩ nũndũ wa kana kala wĩ nako, nũndũ wa condition yako. Vandũ va ũvute mũsyai ũyũ, no mũmũ transfer department ĩla ũtonya ũthũkũmĩla e mũsyĩ, na nda work remotely, ona kembwa no 3 days in a week. Kavindanĩ kau, Caroline nĩwatũngĩa mũvea silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ũtongoinĩ wa ngavana Wavinya Ndeti nũndũ wa kwĩyumya na kũkwata mbau asyai ma syana ii kwĩsĩla ũiiti wasyo. Nĩ shukuru Her Excellence Mama nũndũ through the county government, most of the parents can ascertain that wathi sivitalĩ wĩna certificate of disability, nũkwataa ũiiti wa mana. Kwoou nĩtũkũlya mama kana no atonye, together with any other organization, that is APDK, moke makwatane. Wĩsĩthĩa kuma level 5 all the way to level 2, mũsyai no atwae kana sivitalĩ ĩsu na kaikwata services ila mũndũ woka level 5 nĩkyo ũkwata level 2. SHA kana no matũnenge waiver kana makatũnenga a standard fee, wĩsĩthĩa andũ ala mena mawonzu na syana syĩna mawonzu nĩmanengwa cover yoo ĩla maĩva nĩmeũkwata services. No tũvikie nambanĩ ĩno, 0722 816 873. Nĩ Caroline Ĩtumo. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Saa 1 wa kĩokonĩ, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, no ndatĩka mbũthũ syũkĩte na nĩthĩwa ndisyokethya na ũkunĩkĩli wa mathangũ. Ndũkathi vaasa.